Ki khon ka Niamtre ka Raij Mukhla ynne ka sngi da pyndep ki ya ka lehniam Behdieñkhlam ha Aitnar, kawa em ha chnong Mukhla. Heiwa ha uni u snem da yoh u chimbynta ki paidbah khlem da buh kyndon hadien ar snem, heiwa da wan wow sakhi da u Montri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma kam u kongsan. Ha kani ka sngi chwa wow hiar rah ya ki rong ki rup cha Aitnar, da em ka yachem ha madan Slot Masi, heiwa da tympat ya ki dieñkhlam. Ha kani ka sngi da wanrah 13 tylli ki rong, deilang wa ka khubor wow kyntait yei pynemkam drugs. Kani ka lehniam Behdieñkhlam toh kawa khatduh duh na ki Behdieñkhlam yong uni u snem, wa pyndep da ki khon ka Niamtre hapoh Ri-lum Jaiñtia. Heiwa ya ka Behdieñkhlam wa nyngkong da pyndep da ka Raij Chyrmang ha u Naitung ne u bnai April. Neiliang u Conrad hawa e yei klam da pynsñiaw u yei sñiawkmen wow yoh u emlang ha kani ka sngi, kawa da yoh wow lehkmen lang waroh hadien ar snem. Da ong u leh wa dap u dei sñiaw sarong wow yoh u yoo wa ka riti dustur kamjooh ka niam ka rukom wa em hapoh ka jylla wa hadooh katwon mahajon ka jaitbru, kamjooh i pynneh pynsah yei yong u warim wajah. Wei neiliang ka sorkar leh kyrchan ko ya ini waroh, deiwa e i yarap ha kiwa boon ki liang, wei kamjooh yow pynchna pynmiat ya ki thaw wa pynman ya ki thaw lehniam. U Conrad da kular u leh wow e yarap poisa ya ka Seiñraij Mukhla, yow pyntikna wa kani ka lehniam u pteiñ ko, wei wow khriñ ko ya kiwa uiñ sawri. Da emlang leh ha kani ka sngi wa u S Sohtun MLA Jirang, u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, u CEM ka JHADC u Thombor Shiwat, ki MDC kam u Lakhon Dkhar, u Ailad Bhoi, neite ki Dolloi wa kynthup ya u Dolloi Jowai, Dolloi Nangbah, Dolloi Shangpung, u DC wa SP ka West Jaiñtia Hills, wa kiwi kiwi de ki heh sorkar wa kiwa chah khut sñiawbha. In the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñraij Mukhla president and others to see the Yung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Request everyone, let this message, to keep this in your heart and mind and spread this message everywhere again. And now,